Ngifuna ukuthi sonke sikhuzane bakwethu. Ke siyeke ukwenza imbango engekho, sithathe izwe lobabamkhulu. Phela sizolithatha futhi, ngeke lisehlule. Uma ake sithi, uma for an example ngithola ukuthi kunabantu ababekwe lapha kodwa bangakwazi ukwenza lutho, ngeke ngithi ngoba wabekwa-ke asisezi ukwenza lutho. Ngizomsusa, ngifake umuntu ozokwenza into lapho ethi akungene khona. And uyabona, ngikhuluma kanje ngoba ngiyazi ukuthi sikhona sonke la, khona nodadewethu nangu ophethe lapha eThekwini. Ngifuna kufika abatshele, ngoba indaba iseThekwini, ukuthi asidlali nje. Kubantu esengake ngabasusa njengoba kulokhu saqala, abantu ababe o-comrade mama bamnandi kabi abasele eduze, uma ibheda uyabheda, okanye uma ngibona ukuthi uyehluleka, uyehluleka. Ngathi ekuqaleni angifuni kube khona abantu abazokhethwa ngoba uhlupho. Ayiyeka-ke uma ama-comrade ethi hhayi kwenziwe, nanso-ke inkinga isifikile le engangiyibalekela. Ngangifuna ukuyenza ngedwa le nto, ngikhomba umuntu ngithi wena, nawe, nawe, ngokubazi. Noma singahluleka manje, ngoba sizobanga siphinde futhi sihluleke njengoba sahluleka, still ngisekhona. Yothi akusekho umuntu ke manje ozokhethwa, mina ngizobakhetha, ngoba angazi ukuthi abantu bekithi banani. Bayeka imisebenzi bazongilinda ehhotela, bahlala ngaphandle, bafuna ukuzobuza ukuthi why. Ngifuna ukuthi lento siyithathe sonke nje, ukuthi akukho umuntu ozokwenza njalo, akangabi bikho. Bafika impela, bafika bahlala ngaphandle, bathengela ukudla abanye. Asisesonkeke lapho, asisesonke, sesiyenye into. Abazi ngalowo nkathi ukuthi ngiyahlela, ngihlelela ukuthi sithathe lelizwe, ngiletha nabanye abantu abanento abayitrainele yokuvimba izinto. Sengibabizile nangalowo nkathi, ngathi anofika, ngababiza, ngiyabazi, ngoba ziningi izinto ezenzekayo. Abanye abantu bona babona ukuthi ilokhuzana into yami iphi la, eyami laphiphi. Asifuni into, sifuna ukuthatha izwe, ebese ke sinikeza nombani into etheni. Not uma kunje, uyabona, ngiye ngathukuthela kakhulu because bayahlupha ama-comrade. Sibhizi, siyasebenza, bazofuna ukuthi sifuna ukubona ubaba, funa ukubona. Ngiyabona, yabona la ngibhizi, ngiyasebenza, sizobona ubaba, ngoba kuthiwa uthe uzoxosha abantu. Uma ngibaxosha kunani? Bazini ukuxosha umuntu? Bazini? Bazini ngokuxosha umuntu? Inkulumo ke ekhona ithi kunabantu abathathiwe babekwa lapha ukuthi babambe ikhundla. Angiyimeli ke leyo nto, angizukuyimela futhi, angiyimeli, angizukuyimela futhi. Ongafuni akahambe abuyele kwagogo. Ngoba asikwazi sithi sesisemnyango ukuthatha izwe. Kube khona abantu abasigeshayo, basirola. No, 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 sihluphekile thina. Ngithe ngisho la, uma sengibuyela le, uma ngibathola ngizobabiza, ngizokhuluma nabo. Angazi ukuthi isibindi singaka basithatha. We started singenalutho. On the days khuluma lapha, I think we're not more than 20 abantu engangenabo, but we knew ukuthi abantu bakithi, they understand what we mean. Kusukela ngalowo nkathi kuzosho manje, ziningi izinto ezimoshakele kulombuso lobuphethwe ugogo. Bagcina sebengene, sebehambe nabelungu, basishiya sonke, sasala sizintandane. Manje abantu abezela phakathi bayithathaphi lento yokuthi khona umuntu oyedwa abafuna ukuthi angene laphaya? Makwe kwangena yena, kwangangena yena, sizolwa. What has happened between him and them? Because ikunikeza ukuthi manje usola ukuthi yini lebiyenzeka. Ngithe angisho lento sisonke la ngoba ngicabanga ukuthi i wrong. We are here to take over the country, not to take over ama ilokhuzane imisebenzi. That's not what we are doing. Ngithema ngizala ngathi no, ngizofisa ukuyisho lento sisonke ngoba ngifisa ukuthi singayenzi bakwethu, nanini nanini singayenzi, because kusho ukuthi asizazi ukuthi senzani. Uma ngihamba la ngikuxoxele indaba in the 2 years and a half lesinayo manje, uma ngase ngithi izinto ezenzekayo zinjani, ziyosabisa, because abanye abantu bafuna imali, abanye abantu bathatha imali kugogo, bathatha imali kwamanye ama-political powers. Siyakwazi lokho, asibahluphi, senza into yethu. Asingasukelwa-ke bandla. If ngithi ucomrade lo, nangu lensizwa le ingezi izinto kahle, ngizoyisusa. Ngibona ukuthi lo hlelo eduze kwayo ngathi uyena owenza kangcono. Why bese kuba icala lelo? Why? Uma ke sithi ke mhlambe ngithe usubani bani, ngoba kukhona into engayisho before, ngathi kukhona abantu engizobasusa. Ngisho ukuthi ngizobalahla ngesizathu engizobasusa, lo ngizomsala, lo ngumsela, lo ngumsela, bese ngifaka ubani nobani nobani. Bangenaphi bona lapho? Bangenaphi nje? Because uma ngase ngikhulume lezo ziga kobo, sesiyazibulala nje. Angisoze ngisho lutho. Ngifisa ukuthi nibambe lento, ngoba uma nibona ukuthi no, ayilungile nje manje, sesifuna ngoba leli khehla seligugile, kulungile ke manje sithola usibani bani, nisho nje ukuthi ayisacela usibani bani, ngizwe ukuthi uzosho kobe kwenze njani ngani. Angifuni ukungena ey'ntweni lapho khona sokukhuluma khona ubala nje, sibe sifuna ukuthatha izwe lonke. We can't say sizothatha izwe kodwa at the same time sifuna ukukhetha usibani bani. Sikwenzelani lokho? Ngizokhuluma kakhulu ke ne delegation yase KZN baba, ngoba indaba iselapho kwamanje. They must make it a point ukuthi akukho umuntu ozokafike kumina either ekhaya noma eThekwini ukuthi ngize kuwena ngoba kuthiwa kunomuntu ozoxoshwa. Manje ngingenaphi ke mina lapho? Uza kimi mina nje uzelani? Ukudelela lokho, delela impela. Umuntu abe nomngani wakhe ngalo ukuthi. Bathola izinto, benza izinto, bese befuna ukufaka nathi singekho lapho. No, Ayingeni kanjalo. Siyezwana, bafowethu nodadewethu? Ya, uma abantu bethi lento yomkhonto ayikho, bayihambela, zosala ngingedwa. Uma kufuneka kube njalo, ayikho enye indlela phela. Ngikutshela indaba, kufika ama-comrades laphaya kabili egcwele, kukhona abagijima bebathengela, bebapha ukudla. Shuthi babonke laba bantu. Beningekho beyothenga. Bahambile bothenga, bethengelwa abanye. Sithini ke thina? Sithi kulungile? No, angaze ngithukuthele mina, kodwa ngithukuthelisa impela leya nto. Uma kufika ucomrade uyathi fika, ngathi hamba wena uyokhuluma nabo, ngoba ngeke, ngoba ngibona uma ngifika lapha ngizosuke bahambe sengiphethe isagila. Ngiyasazi-ke isagila, ngasilusela manje bese ngiyaboshwa, lokhu sokuphelile njalo. Asiyekeni ukukhuluma indaba ezi-wrong when we want to take over. Thina sifuna ukuxabana. No, it must not be, please. Ngiyacela, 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 ngiyacela. Ngizofisa nje, ama-comrade aseThekwini, ke niwakhuze la ma-comrade, kodwa uma nibona ukuthi akhuzeke, niwalethela kumina. Balethela bonke laba ebebegcwele lapho ke, bazongitshena kahle ukuthi benzani. Angifuni ngoba bengithukuthele kakhulu, bengafuni ukuyokhuluma nabo ngoba ngaze ngiyibonte nje, kodwa uma beke baphinda bakhuluma into enje, ngifuna nibalethe sihlangane nabo. Ngizobacela ukuthi ababuyele kugogo, basuke la. Asizelanga lokhu la.